Shalom. Selamat hari Minggu ma di Tasudi. Hurian itu hatta tama dohita madok mauleate tu debata. Ala saluhut aka asini rohana. Di patau dohita marpungu di tikion. Di bagasan dame dohot las ni roha. Atong tau kak marohata lahu mamuji debata dohot manangion hatana ai paripeni Tuhani dohita mare demahita sian buket deta nomor 520. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo silehon apulapu tuak kana marsa roha, hodo silehon gogo tuak kana gali, asi maroham, tatak maakana marsa roha, dohot akana hona pangujunan, sai tatak ma hoi nasida, jala palua nasida sian hagugutani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, hapurusan, dohot pangaramoti, dihagugutan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita sebuket deta nomor 112.
tatangi hon mapati ni debata di minggu pasapuluh hon dung Trinitatis sadarion. Ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot tamu ababadiahon ari minggui dina onomari maulahamu nasa siulonmu. Alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe namang ebati hutam. Ai dina onomari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai dia delopatan ni ondo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani de bata ikon badiado hatani de bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Songoni masahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Mare de mahita siat bukuende nomor 100 ono pulusia. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargugo na suatu dosan. Para si rohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon. Ro tujolo ni habang sahabadion mi. Manopoti jala mangangguk kondosa nami. Matsay jokjot huarsay hami ho. Marhite-hite pikiran dohot pambahenan nami naroay. Dang huahaulongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami.
dohot nasa tod dinami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubay kami. Dibaheni tama dori masammu, jala uhumammu hami, tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama porus mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosa nami salhut nai. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni guar munabadiai. Ale Tuhan, seasima roham, dihami halak nadangolon. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalaw siot tado ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangat ta. Jala binahin ni bugang na malum ita ilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Mari demahita saya buku data nomor 578. Hata ni debata turpu epistel di hari Minggu sadarion, imana tarsurat di panguhum bidu 14 ayat sada, sahat ro di ayat 4, tajahama marsika soring. Dungi tuat masih Simpson tu timna, gabe di ida sada boru-boru di timna, sian boru ni halak Palestim. Alain inna amana dohot inana matu ibana. Dang adong huroa di tonga-tonga ni boru ni haha anggim. Manang di tonga-tonga ni sadok homta. Bahet jolmam. Ubahet tunglao ho mabuat boru sian halak Palestim. Akka namar hulup. Jadi ni nasi Simpson ma tu amana. Ikon ibana buoto mudiau. Ai ibana do hasoloan ni rohaku. Imasa hakna martua doa kana tumangion hatani di bata jala nau peopsa. Amin.
Mari demahita saya buka data nomor 126 ayat 2 dot ayat 3. Taha tidak koma hapor seautai, songon nahina tidak kon nidongata sa hapor seaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sianton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghumani silatus, na mate tarpajal lo ibana dihaw pinur silang, na tuat tu banua torudung ditanom, na mulak mangolu dari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundu tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohok diasesani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohok dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matikting na masa di huriata. Di Minggu tanggal 26 September 2020 sada. Guardo topik Minggu Minggu 10 dong Tritatis do topik mangulu songon paripeni Tuhan ni hidup sebagai keluarga Allah. Napa duahon ibadah inkultrasi di permingguan botari sadarion pukul 10 WIB di Patupa Huriata do parmingguan inkultrasi Ria Mahita Mandohotisa. Tolu. Parguru maka tidak kona persiawan tahun ajaran 2021 2022. Hobar tunaung sidung pengajaran di parguru maka tidak kona persiawan tahun ajaran 2020-2021 Patupa ni Huriata maka tidak kon haporsiaon tahun ajaran 2021 pinadohoton masude tuaka parguru nanaing maka tidak kon haporsiaon do natoras akar rangkaian jadwal parguru maka tidak haporsiaon ima di tanggal 3 Oktober pukul 14 ujian tulisan, tanggal 4 Oktober 2021 pukul 10 ujian lisan, tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10.4 WIB pengumuman kelulusan SIDI.
tanggal 15 Oktober 2021 pukul 10 WIB, ibadah pengutusan dan inaugurasi bersama dengan orang tua. Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul 10.04 WIB, general repetisi. Tanggal 10 Oktober pukul 10 WIB, ibadah penuguhan sidi. Dakdanak Nasorang. Di hari Minggu tanggal 5 September 2021 di basa-basa onde batado sada dakdanak bawa tu keluarga Pamlihong Pangaribuan inatai riris boru nainggolan sianwik cawang tatang nyakon ma anggiat ma di pasu-pasu di bata dakdanaki suang-songoni nang natorasna. Pandidion Nabadia di hari Minggu nanaing ro tanggal 3 Oktober 2021 di parmingguan pukul siawib tapatupado pandidion Nabadia tuaka yanakon ni huriata marguru tardiri tuaka natoras di patupa di hari Kamis tanggal 30 September 2021 pukul 10.06 WIB. Jala dibuan ma fotokopi ni akte lahir dot surat pengantar sian situa wik nabe. Ruas natamba mamuka minggu sadarion tanggal 26 September 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga renegat Pahinsa Manurung inatai Fitri Dewi Sunarti Borgultum nasida baru marhasotan nasida sonari tinggal di jalan Kelurahan Tengah RT 07 RW 10 nomor 52 Kelurahan Tengah masuk tuwik tengah tatangnya koma anggiat gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni huriata. Mamuka minggu sadarion tanggal 26 September 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga Irwan Wicaksono Simorangkir inatai Rosinta Dina Uli Boru Sijabat nasida baru marasotan nasida sonari tinggal di Jalan Pengantin Ali, RT Onom, RW Onom, nomor 4 Kelurahan Ciracas, Jakarta Timur. Sianwik Rambutan 2, tatangnya koma anggiat gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni huriata. Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu perbagasan ma Indra Christian Siahan SE MM, anak niamata Bintangur Siahan Tubun Inata Resmin Boru Manulang ruas ni HKBP Keramat Jati Resok Keramat Jati Sianwik Condet Batu Ampar Dohot Orwana Santi Nurhayati Silaban SST Boru Niamata Sabar Menanti Silaban Tubun Inata Tine Nur Cahaya Boru Napitupulu ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Parserahan pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 8 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati tatang nyakon ma anggiat mardalan ulani do denggan. Paujakon mulak di hari Selasa tanggal 28 September 2021 marite sermon parhalado di Patupa huriata do paujak kon mulak tuhuria ima Cindy Cynthia Juliana Boru Sidabutar Sianwik Tengah. Pakabosean Marturia Seminar Pastoral Seksi Jending di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2021 WIB pukul 10 lau memperingati 160 tahun HKBP di Patupa huriata do marhite Dewan Marturia seminar pastoral namar judul Seminar Pastoral Saling Memperhatikan dan Membawa Kabar Baik di Masa Pandemi COVID-19 nabinoan ni pembicara Pendeta Dr. Anna CH Vera Pangaribuan. Seminar pastoral di Patupa marhite media online Zoom Cloud Meeting, live streaming, kanal YouTube HKBP Keramat Jati, onsite di Bagas di gereja, nomor kapasitas maksimal 50 halak. Seminar
ni dohotan ni parhaladu do ruas ni huria. Tatang nyakon ma anggiat mardalan ulani dohot denggan jalaria mahita maddohotisa. Pakabesian sian Dewan Diakonia. Pasaton dana bergulir di hari Senin tanggal 27 September 2021 pukul 10 WIB di gereja di Patu Pahuriata do pasaton dana bergulir tu keluarga dealer Marbun inatai boru munte sianwik condet Batu Ampar. Titing nama ragam hatontuan di parmingguan di gereja Boi Mata Jaha di Warta Jemati. Seminar dalam rangka HUT ke-57 dot Pesta Gotilon. Lau manomu HUT HKBP Keramat Jati ke-57 dot Pesta Gotilon di Patu Pahuriato do seminar nabinoan ni pembicara Pendeta Binsar Pakpahan PhD, Pendeta HKBP, Wakil Ketua 4 Bidang Public Relation STFT Jakarta, dot judul Apa Kata Tuhan Tentang Hidup Rukun di Tengah Bencana. Pembicara kedua Ibu Sondang Tiar Boru Tampu Bolon, Sarjana Teknik, Komisi 6 DPR RI, dot judul Langkah Konkret Hidup Rukun di Tengah Masyarakat. Seminar di Patupa di hari Sabtu, sia Oktober 2021 pukul 10 WIB. Marhite kanal YouTube HKBP Keramat Jati, Zoom Cloud Meeting dot onsite. Markapasitas maksimal 50 halak. Taringot tu pendaftaran dot panarangion namangihut boima menghubungi Nyonya Siahan Betsy Borupurba di nomor HP 0856 1147 848. Marguru mangatidakon haporsiaon sidi khusus. Disakapi huriata do lau patupahon makatidakon haporsiaon sidi khusus di hari Minggu tanggal 3 Oktober 2021 di Parmingguan Botari pukul 10 WIB. Ima tu dua halak Febi Seli Patricia Pebianca Borupanggebean Sianwik Makassar 2, Fabe Depi Clara Sari Borupanggabean Sianwik Makassar 2. Amplop pilihan di parade gereja do amplop lux bahin inganan ni peliata ima pilihan sada A sada B sada amplop tuhuria tapasaat mat tujolo andorang sujamita. Dot pilihan tu STT HKBP Pematang Siantar Sikola Padita HKBP sada amplop na tapasat marhite namar pilihan tujulo dung sidung jamita tapasat ma peletai di bagasan Lasni Roha jala ditajaga ma amplop nang taparade asaboi musai dipakai tu ari namangihut. MPA do Dewan Marturia hombar tu SK nomor 06D 8 Romawi titik 14 SK MPA dan garis miring 9 Romawi garis miring 2021 dot SK nomor 07 garis miring D 8 titik 14 garis SK Marturia nunga tapilit B susunan ni kepengurusan MPA dot Dewan Marturia naib baru SK na terlampir boima tajaha di Warta Jemaat Nadong di Hitabe. Songonima andolan dititing di Mingguta Sadarion titing nalubi sikop boy mataja di Warta Jemaat Nadong di Hitabe. Horas Marita. Marede Mahita sia bukan deta nomor 600 sia puluh sada Huhut mata pasaha biliata sada A dohot sada B. Pasahat matu Jesus saluhut nangoluki rohana pambaenangku saluhut natikiki
sahat matu Yesus saluhut nangoluki. Pakeokku matanganku mangulalo monai lakarasi manjojaku mangihutok tuhaki upasahat matu Yesus saluhut nadiriki sahat matu Yesus saluhut menohaki nampamereng ni mataku mandopakon Yesusi soarani pamangaku mamuji gowarnai sahat matu Yesus saluhut nadiriki sahat matu Yesus saluhut tangoluki. Dambe ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Amang inang nahinaholongan ni Kristus Yesus na di bagas garejaon dohot natungon waing mangihuton ibado marhite-hite live streaming. Takasma ta hanguluhon dung jolo tatangihon hata ni debata. Imana tersurat di Filemon bidusada ayat 8 sahak rodi ayat 17. Songonoma didok disi. Ope gudang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangararihon natama tuho. Alai alani holong ni rohai tagonan maau mangelehelek. Nunga songoniau Paulus naung matua jalatarihot nuaing alani Kristus Yesus asa huelehelek maho alani anak koku si Onesimus nahutubuhon di natarihoton au nasomarguna do ibana na jolo diho alai nuaing marguna si tutudo diho nang diau nahusuru do ibana mulak tuho doson rohakku do ibana huetong naing donian tiopokku ibana asa sikatmu ibana pature-turehonau dinatarrateonau alani barita naulii alai dangolo wau mabain agia aha anggo sosia pamotoanmu asa unang songon naso tarjua dengan basamu naing ma sian lomoni roham atiki alana ubayan nasirang ibana sangoba siako asa gabe saliling na ibana diho dada be naposom ibana tung lobi sian naposo songon dongan na hinaholongan lumubi diau lambihama diho mangihutton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dietong ho au dongammu jakkom ma ibana songon au ima sahatna
pengampunan manang maaf ido nama bahid dengan manang pulih parsaoran akan humurang. Molo adong memaafkan manang mengampuni manang masih sesaan dosa. Di rumah tangga pe tu saya dong do akan salah, ama pe olo do salah tu ina pe olo do nang salah tu akka amata. Jujur do salah nang natoras pe tu anak konna nang dadana kipe jujur do salah nang tu akka natorasna. Sipata do sulpat mengalusi amai tu anak konna mau kemana pa? Apa urusanmu di situ? Indah kan? HP mau lu coba disokon anak nasongoni, mau kemana kau dek? Mau kemana kau nak? Apa urusanmu situ pak? Indah. Wah, terjalo hita do, sifata dao. Alani jujur do salah nang anaki, jujur do nang salah nang natorasi. Alani do macerikot marpangaju, macerikot na mengampuni. Ai na saya mulo saya marpangaju roha gabe mula dinggamma pakilalani dinggamma nang aka parsaurani jala jujud do nang dia ka ede ni ala batak pe ala dihangulu hodo taringo tu na marpangaju na te mulo adong na salah manang nahurang pambahe naki na kan saya jumau tujuanna asa dinggan rumah tanggai baidu dah ubaina marpangaju jala jujud do nang aka halabata mangideho nakana songoni ate nang sipata salaau tartuktukau dilakaki ninaka yanakku marupani alai di dia juhodo nina tu natorasna kan ima bukti ni adong na masih ajuan gabe uli gabe dengga parsaoran iba dohot dongan iba dohot natoras dohot akka keluarga pe gabe domu tu pakilalan tikpe saya dong donian hata madot toy mak saya beriba alai haji rohanin nasibata kan na alai ala nomor pangaju do sasitong na toy mak saya beriba ngabino toy ini na kan jadi alai na pesongoni gabi tubuh manang hasadao gabi dinggam manang aka parsaoran aka manginang nahinahulongan ni Tuhan Yesus tutu olo do binoto iba salah alai bakol roha mengakui hasalani itu tahe bakol roha mengakui hasalaan ni bayi jala memang lauso jupang musai do hata-wata ni maaf dang Jepang ado bahasa Batak ni maaf. Dang mulu Jepang di nang di kamus bahasa Batak pe. Mengaku salah nina mengakui kesalahan dui sona maaf kan. Masih sesat dosa nina idona jujud. Masih juama itu bukan memaafkan. Setabi nina itu juga bukan maaf juga. Alani memang atina alani do nang gabe go nabe mol minta maaf itu kan. Ala nasibata molo nunga salah gabi sorry ningo kan tapi bahasa Inggris doi sona hata Batak iya maaf sorry bahasa Inggris do alai gabi maul Jepang makatahon mengungkapkan kesalahan itu mengungkapkan rasa bersalahnya dengan kata maaf itu alai tuani maka perbahul-bahul nabulut do ala Batak kala kita on ala naksoni dok nunga dia tusi ninda kan dai do teh ngasale banyan alai naksoni dok batu hom do atoy mak ngai boto ina sehingga masyatusan atik polo do gabe sifata salah memahami aladang masyatusan ujungnya gabe masyatukan gitu kan gabe masyatukan matong aladang masyatu sabbe ima akabakko na bui gabe meleset sian nani harapon alani akamanginang ning dohonon na lau padinggaton akan namar sual akan namar toktang akan namar bada akan naso sapikiran rikot tiado namar pangajuon adong roha mar pangaju dihita jala di tonga-tonga ni namar pangajui pe ternyata rikot tiado adong mediator adong panongai di tonga-tonga niya ka namar soal macerikot ise do mediator panongayon totu panongayon ikon halana berpengaruh dotong ikon na hapo sama asabu ibana gabi panongai asa gabi aman gabi adil
gabi domu muse manang gabi mardame na sida ay gabi parhitiad doi asa jupang hadameon marhite-hite na masih paturean alana si pata molo nung nga diguhi emosi ganup hita dia ka persoalan gabi tubuh ma muse pikiran ni dang diho dang diau tumagon na dihalakanin na kan kasi nga gabi au luangan ibana piluangan halak nasing ma mangomo. Nah jadi alani di record dotong adong panongai asa tubuh muse rohana masih pature-turean gabi tubuh ma muse dame alana nang pedok kalap batar pe rupani si boru puas si boru bakara mono nunga pinapuas sae marah nina kan alai ternyata hamu bolo jujur hamu taringo tu hasalamu na langsung majudok nunga salau na king hutakko do ai ho datong na manakko ne de gabe di lotaki do jadi na uji memang molunga si boru puas si boru bakara na banga dang adong be mara molunga jujur molunga yang molu puas di jujur di hata sude olu gabe ta bemara ima alani ima rikota dong panongai molu marsoal do anak hidot inong na molu tornido do ido ado na mabuat hepeng mi na anak kon na ay makan juga dilotaki mamuse alai molungai juli babu tu tulang babu tu uma ido ado memang na mabuat hepeng nai inda kan toroma tong tulang nai toy mai to ngayak kui berei be toy ma suatu pole pukuli huan non toy ma au maida inda kan i malapatan ni panongai gabedang adong bemara alai do honon na matong alai paingok maberemi muse asa nang dibulaki songoni i matong do honon na gabe tubu ma dame do ta kaparsoran na dinggan i marikot na hape adong panongai di tonga-tonga ni parsoran si ganubari i do na masa diturbukon si Onesimus i masahalak hatoban ni si Filemon di lari ibana si jolo ni si Filemon molo tikini masa ni nasida ala si Filemon halak namora doon halak Kristen namora jala bagas nasida di Kolose jala artana pe dilehod do ingana ni perpunguan ni akan Porsea di Kolose jadi gudang donang akka budak na jada sada siani ima si Onesimuson alai lari ibana sia jauh ni si Filemon tetua dong ternyata dia dibuat artana alani hobar tu uhum ni halak Romawi tiki seorang budak itu karena dia dibeli maka apabila budak ini melakukan kesalahan tuannya berhak untuk menghukumnya bahkan sampai hukuman mati pun adong do hakna ditiki alanunga mangalausi budaki ima hamba na dinon na si Onesimus na lari siya jabunay alani lari si Onesimus tu Roma alay horo tartaku matong musa ibana di pelarian no di Roma gabira mana si do Apostol Paulus ala tongon dihurukon di penjara Apostol Paulus ala ni barita nauli nakita jaha dungi di penjarai di sima di podai apostoli si Onesimus gabe muba may bana, gabe Porsea may bana, gabe burju may bana, baka sa leleng di penjaray si Onesimus manarihon na sa narikot di ibana alanung nga matua si Paulus ibana matong nasa maparohahon jala sa ditangihon mapangajarion dohot hatani debata na niajarhon ni apostoli labatan na uju di hurungani gabe bertobat jala tung takkas mamuse haburjon na di jaloma Kristus di tonga-tonga ni ngoluna alani ima dung sadia leleng hobartu aturan ni Romawi ala nakian berhak doi sedona puna budaki maka Filemon punya hak untuk memberikan hukuman kepada budak itu yang melarikan diri alani unang apala dibain hobartu aturan na masa boy do dipamate budak nei alani ima ditongos Apostol Paulus masurat tu si Filemon imon wae ditongos Apostol Paulus ma surat tu si Filemon nunga ditadahian si Filemonon di Kolose sa halak ruas ni Huria Kolose namora gudang artana burju muse marpanarihon jala bagasna pe inganan perpunguan ni Huria di huta Kolose alani kamanginang
dia lehelek apostol Paulus do si Filemon di diturbukon asal lampatar perbue ni hapor siaumi asal lampatar ma perbue ni hapor siauni si ihuto Kristus ko ima marhite nama jakon mulak si Onesimus mengampuni patuduhom ma parange na mengampuni hato bami naung marsalai si Onesimus si ainung ngahira anak kuihu hilala ala di jakod do Kristus jala tuk takas do dihangoluhon hatani debata jala takas do di parangehon ima diula lau mangurupi au lau mabaritahon barita nauli antik pe di hurungan ni ima na didok ni apostol Paulus tu si Filemon jala di bagasan elehelek dipangidohon apostol itu si Filemon asa molo tu ngadong harugianmu molo tu ngadong dibuat artam wujud lari ibana sianau mai au maida unang be ibana unang be tagi sian mana molo tung dibuat artami au maida molo perlu disadetiki muse sianau ma jalo sikat ni artami namagui na binuat nai inna apostoli di surat non jala sadanai nama cai arga di bangido marhite elek-elek na di suraton di do ibana asa jakom masih Onesimusi dada songon hatu bape alai songon dongan sahapor sehaon ala ni Kristus imahala nahi naholongan jalo maibana gawe unang bihatu bammu alai jalo maibana songon dongan sahapor sehaon dongan ala ni Kristus ima nani isini suraton kamanginang nahinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite turbukon natajahan nakingani si idota siani na perjolo ima naing mahala na porsea gabe hamba perdamaian manang halak panongai narade padamehon donganna narade padinggaton akaparsauran na humurang si buat dame ibana marado perdongan na ima dido Tuhan Yesus mertua ma si buan dame panongai apostoli di patuduh ni mana asa marpangaju si Filemon tu si Onesimus labatanna mardame mahodo dirim jakum ma ibana ninna jadi rekod akan aporsea manang di dia pehita jala ido nang tona ni Tuhan Yesus mertua ma si buan dame alani mulu dibuat si buat dame berarti ibana sendiri pe dame rohana dame nang todina si buat dame mahita unang si buan gara gitu kan beda do mabuat dame do mabuat gara mulu mabuat gara o tido pe di hataon alai toradong nama kopor-kopor ini dah bahasan di kopor-kopor di panas-panasi kan songuna di orgos baru di balua mak rumah tutung mak dung lau mai tinggal rumah muse itu kan jadi dak songoni halat na porsea alai si buat dame do di tonga-tonga ni portibion napa dua hon na taida sia turbukon nama ce arga ia Onesimus jadi nama jahana dang si Onesimus kan dang ala one di si gabe dak hira bahasa Inggris daw si Onesimus on labatanna yang berguna Onesimus artinya yang berguna au sugari ra halak bata kon olo maraguarnion si baik manang ala Indonesia kan adong do gori dong aku pia dong do guarna si baik ma guarna na berguna na hasea alai abbal sian guarnai pangalahona ai buda ibana alai lari ibana ditakko ibana do di artani tuan na si Filemon gabe lari ibana alai dung ditadda Kristus dung dijakko Kristus dung dioloi di jalo pangajario ni apostoli gabe muwa ibana gabe burju gabe dung ditadda Kristus adong panol solion taida ma si Onesimus dari yang tidak baik menjadi benar-benar baik gabe hotma songok guarnai itu kan hotma songok guarnai yang berguna tutu ma ibana merguna tu apostoli jala merguna nang tuaka na torob ala gabe perberita nauli dong musa di ujungna si Onesimuson ala ni do nang dohona tu ita kamanginang targoar do hita halak Kristen ala ni naing ma sarupa guartai dohot pangalahona itu kan mula labata madok tarboto do ibo sian suarana tarida do hau sian parbuena tarboto do halak Kristen sian
pangalahona. Ida tong alani wado tu sarupa do noaing hak Kristenokon do ho pangalahoku aladong do di bukit detai bagian ni panol solion taringo tuguari ai di do de Kristenau hape hutodong dalan hamagoani. Berarti Kristenau HP hutodong. Berarti dang pas do piau Kristen. Ido neng dohonona. Alani disungguli do hita noai nama Jako Kristus. Tutuma ibana halat na porsea jala tutu di parangehon. Songon na hinalomohon ni Kristus supaya kita jangan hanya beragama tapi juga melakukannya. Ayadong do halak beragama tapi tak bertuhan. Tidak kan? Beragama Kristen tapi perangainya tidak Kristen. Alai gabi asing siani alanido songogor ni si Onesimuson na merguna dung di Jako Kristus gabi merguna ibana gabi burju ibana di petuduhon hamubau ni roha dingoluna si abari jalan na mangihu muse marhide turbukon perlu do oddi honoton dongan naung manopoti hasala anna perlu do oddi honoton dongan naung manopoti hasala anna rikot do dang nama dokon hasalan nai tabila mai maka kita merestui atau membela kesalahannya bukan alai oddi honota do ibana alanunga ditopoti salana asa respota tu halat na marsalaido naneng idota molo pe marsala ibana noaing bukan selamanya dia bersalah molo nunga muba ibana molo panakko pe ibana na selaon dungi muba ibana dang atong ga bisa umur hidup sedo konota ibana si panakko ido dang yetong kan ailana si bata halak molo nunga salah diula sehali ulaon alam manakko ibana sehali ga bisa liling ga dianggap do ibana panakko hape daong nunga muba ibana perlu do oddi honotto ni mana alaniaha ala nunga ditopoti salana ala itu tu paingotot tama ibana asa unang be di ulakim muse mangulahon akan asudinggan dang hasalan nene tabila nakingani alai bagaimana kita menyambut dia supaya kembali seperti sedia kala jala idona nidona rohana marpangaju rohana marpangaju hati yang memaafkan songo Kristus nang manesa dosa tei ai berdosa do hita alai di se satu hatai do dosata jalanunga marulaun na wadia hita di dodoi alani hapor siomi marhite hite gore de bata ama anak doto di perbadia udok matuhamu nunga sesa dosam nina doka ditiki marulaun na wadia alai du komule sa gereja olo do tabang se dosata kan tahu dah musa dosa mungkin dijolo-joloat dope nunga tabba musa dosa tapi yang ko nakingan nunga se sabe dosam jala nunga ta Jakob be muder dohot daging ni Kristus di tonga-tonga ni dirita alai marpangaju do tong debata tuhita saai marpangaju do tuhatai tuhita jala ditangyang alia manami pe tadodoi se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami berko kita ma jadi pangidua mi asa di se sade batado sam gabe jaloon manang uluan ni tuhatai mai molo olot nang hita manesa dosa ni tungata berarti do nani do naki marpangaju unang atong molo iba salah naing dia pini halak alai molo donga salah dang oli be mangapini kan ido tong si bata molo di dalan si bata iba bersepeda motor misalnya molo hona senggol dongan motor ni dongan manang kendaraan ni dongan ulu dutor hatopi iba mandokon sorry maaf ya saya mohon maaf saya mai ida itu alai molo di sadetiki dongan mama nenggol iba disenggol me iba adong mahona senggol ti terbado respon takamanginang dahulu si bata matamu di mana bagaimana kau ini bertanggung jawabkan HP mulai bersalah sorry ya maaf ya HP mulai dong salah wah terho songono nina ini adalah hal yang terbalik HP itu hatta naki jalata hati dako de jalata tangnya ko de ganu pare se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami maka yang mau dikatakan jika engkau harus punya syarat untuk dimaafkan maka Tuhan taipe ikon punya syarat do nain benuna sugut lau mengampuni hita molo pakai syarat do dia tolak kita
Molo neng malua ho ikon ulah honomu masude patikon sikop nina. Badang na malua behita. Itu. Hai se mahita na boy mangulah ho patiki sude. Molo peta parsangapi na torasta atit na mamunu do hita. Atit na mangalakup do hita. Atit na manako do hita. Atit na mergabus do hita. Atit na makaliangi artani halat do hita. Atit na tapake do gori de bata. Lomo-lomo ta. Atit na uporsead do hita tu artat tu gugut ta situ de bata. Berarti dah ngadong. Nasi kop boy ta ulahon nang patiki. Asa dah ngadong na malua hita. Alai ala asini rohani Tuhan de bata. Gabi malua hita. Marbangaju tu hatai tu hita. Macai labok. Marbangaju tu hatai. Ido nang dohonon na. Asa perlu do nang odi hono todongan. Molo marsale bana jala molo ditopoti salana. Itu kan molo ditopoti salana. Aya dong do tong hala tong dang merasa bersalah. Molo songoni tong bena natakang do gorni kan. Nunga salah ibana. Ala dang ditopoti salana. Ujungna saya membela diri musedo tong. Daido tahe isalahu musedo nganda nasing. Songon si Adam ido si Hawi Adam. Ai wasa dia lakko perbuini hauna di tonga-tongani por laki na horai. Ai boru-boru ido inna disalahon nasing. Romuse Hawa. Ate Hawa wasa langomu. Perbuini hauna tonga-tongani por laki. Ai ulo kido inna kan. Pero kita mah nunga salah ibana tabay do pe musi halak nasing salahon. Iya sugari di do buasa langomu Adam. Ai madah salah mau Tuhan. Maaf masalah biau tutu. Ido adus nati kos. Unang gebe itu nasing mangararati. Dedu tahe si bata halak molo nunga salah dang olo mengakui kesalahanna. Ido nakin haruko si bata bakol do iba madoko maaf. Batur piga mahita ka amana di sonna seolo minta maaf tu inata. Terpiga mahita mana sudah do hita kiamang aka ama olo do hita minta maaf tu inata dia kahasalata songona so pialu siamu te wado tu naik wa kainang ate hamu olo do ka amat minta maaf tu hamu ngamu ngadi murugi hamu hape tikos na ni dokmu nai olo do minta maaf akamatai wa musa tu kaina olo dah mu kaina minta maaf tu ka amatta. Betul kita mani. Tu berarti agak mol doh kamu masih madok minta maaf. Alai bodoh pe rapak kamu sejauh jala di bagasan keharmonisan kan? Alania hamai. Dang itu kok kamu nak ingani maaf, alai tong dur saya dijakon. Ngadi murugi kamu sung salah dulu kamu manugo ne di badom se kopi. Itu kan? Di gosok setrika do pahiata dak tado maaf ima tung berbahul-bahul na bulut dua kaina songoni nang amayete na tung ido memang alamar pangaju hita tuk songoni do nang tuhata ido nang dohonon na sa jujuddo ido ngotamu madosa muna na diulamuna ganupari radak sude dosa na diulamuna si ganupari torhawa to pamu minta maaf tu tuhatai nunga diulamu ngamergebus samu misalna ale dang itor kamu salah ma Tuhan. Alai wado bene ku caraku mana buni honate. Tar hudok mana songonon. Itor ni daro tu pikir kan? Hudok mana songonon. Hudok matok songonon. Mana huruf bimason. Ini kan takara-karang do mesti dibagasa pikir atau doro. Bagaimana caranya menyembunyikan sesuatu yang ada dalam diri kita. Dan itu hape tak sadari do salah. Dan itu tado Tuhan salah mau disi. Dan ningon. Alai setong mamartangi Tuhan si roham una kabotoan. Ini kan? Herai do nang jujur. Mengharapkan Tuhan memaklumi. Ai wasa manakko ho ai sudah itu jol masongoni kadung aku be songoni do ina musikan. Jadi dia mencoba memaksa Allah untuk memaklumi kejahatan yang dia lakukan. Itu adalah hal yang salah sebenarnya. Alai marpangaju tu hatai tu hita idolas ni rohata di bagasa tikyo marhite hite turbukon. Nani sosoan ni Apostol Paulus tu si Pilemon asa marpangaju maho ali Pilemon toho nunga dibuat artam toho hatu bami ditinggal hoko alai ala na porsia di Kristus so marpangaju maho tu ibana au maida nina au maida imana macerga jala namangihong usay na macerga marhidi turbukon gabi taida ma mulai siya berita na ulion di suraton nang termasuk nang tuhuria Kolose jala di Kolose di taringoti dusi songo dia do hubungan ni iduk somang dohot anak somang bagaimana hubungan antara tuan dengan budak ala sada limanos don surat Filemonon dohot Kolose.
Jadi didot do disi nasu dinggan maperhatuban donga jolma. Jadi halat na porsia satu tikion dang jadi perhatubana donga jolma. Labatan na ganup halak naing do merdeka mangula ulonna alai hobbarma tu tanggung jawabna di bagasa biar mida jahuba tok kado perhatubana donga jolma alai iko sosowat do ibana asa halak na bertanggung jawab di ulonna ai isa hita korwa uban na bui maperhatuba dongata dang ado kiton rap gabi abu do hita musikan rap gabi mula go tano dang adong halu biata marado dongata sarupa do hita dia dupa ni debata, maka jangan engkau memperhamba, memperbudak sesamamu. Perlakukanlah dia dengan baik. Idoba nadong hak asasi manusia ikan deba. Bagaimana kita memperlakukan sesama? Alani hobar tu topik minggu tadi bagasa tikion mangolu songo paripen itu hatai. Bohado hita tu mangolu paripen itu hatta mana keluarga Allah. Sabagas dohot debata. Songon hita nakingani doi nama si jakko na do hita uban nagabe aman di jabu adong do hasalat tabi ale dang dipaharuar inatai itu luar dang dipaharuar amat tai dang hahurangan ni amat tai di luar di peop do di bagas rohana di pahusor-husor dung ditangyakon molo muruk ibana di pahohom di basip satokin itu kan si patara di lotang do di lote aduh gara di lotak do ra di tikina ale di tikina medang gabe torus alai gabe tubuh dame ima keluarga paripen itu hatta alani molo gabe masuk kita paripen itu hatta dang alani burjuta dang alani denggan itu hatta alai tung alani asini rohani debatado na dijakot do hita tu bagas ni debata aido di do de pesalmani ise do na tau bongot tu bagas ni debata ima parrohana yes parrohana lidang ninda kan. Siapa yang bisa masuk ke rumah Tuhan? Orang yang bersih hatinya. Hamu majunuai. Boy hamu masuk tu bagas ni debata tu bagas joroon, bagas nabadiaon. Ala nabadia do hamu? Tau. Atik peta hati dakon nakingani au porsia dito di parbadia jala adong sada huria parpunguan ni halak Kristen akan nabadia ni tado nakingani. Ala ni tado do hita ke nabadia. Alai molo tabereng dirita tutu do hita nabadia. Daong marsala do hita go do dosa alai dijakon tu hatai do hita di bagas ni damang gabe paripen itu hatta mahita kita menjadi keluarga Allah songoni manang hita maradopo dong hatta jolma masih jakonan masih sesat dosa asa tubuh akan nauli di parsaoran si ganupari alanya ala memang ido di halomohot debata molo masih haholonga kita alani rap masih jakona mahita kamanginang di huria ope parhalado situa do padita do bibel pro do takanasi do ruas ni huria sude masih jakona mahita dang adong daung muli sia ni molo boy hita masih jakonan di sido lampatar holong ni roha do parsaoran nahina lomoh ni dibata di tonga-tonga ni moluta amin martang yang mahita mauliate ma alidi bata tung takas do holong ni roham majakon hami perdu sadu hami gudang do akan nasoture nasohobar tulong ni roham hu ulahok kami alai say marpamuati do roham di hami ija kokodo hami dileho kodo hangulua tu hami di pasu hodo daging nami songoni nang todi nami di sari hokodo nasanari kota he nang di hangulua non mauliate madiho ala dinggan ni basam laos lam disungguli ho hami noaing ali de bata marhite hite hatam nasinosoan ni naposom apostol Paulus si Pilemon asa marpangaju maradopon si Onesimus laosongoni matutunang hami pe masya jua mahami akan natinopam ganub halak natinopam na hinaholongamu di tonga-tonga ni rumah tangga di tonga-tonga ni parsaoran di tonga-tonga ni huria nang di bangsoon ay marhite-hite na masya jua nima gabi tubuh matahe pengampunan jala tubuh manang akan nadinggan buy gudang si ulaw mo se tu ari na neng ro lau pasangapoko atong say pasere rohanami jala ajari hami toktong
asa uduk tulomoni roham mauliate madidinggan di basam marhite ragam nya kapasu-pasu na hujalo hami ganu pari ganu tiki marhite-hite padongan yomu dia ka ulaw namibi gabi boy hudai hami na tonggi boy hudai hami nang akan nadinggan di tonga-tonga ni rumah tangga nang dingolu siapa hari petahe gabi hinorhon ni ilam mertua hami jala marlas ni roha hami di tonga-tonga ni portibi nani lehomon dohot nani luas mok kami mangula dohot mangulahon akka natino na hommi alia mang nabasa saya jari hami toktong di bagasan uduk ni roha marnida ragam niya kapasu-pasu na nilihom mo tuhami asa marhite-hitei dang marpacohotan ng roha mauliate siya kami anak duhuk buru na burju si panganon si inumon nabuy dope huday hami songoni ng alam cuaca nadinggan songoni ng hobar balok tetangga nami naburju songoni ng dongan sahuria donga sahuta ng donga sabang sope nabuy hami masyatusan gabi tubuh madami ipe pasu-pasu na gudang doi aliamang mabaik kami marhasonangan di Portibion alani songoni manang dongan nami akan di bagasan arsa ni roha alanya kaparsahiton doho manasida ng haholongi jala batuduhon gugu tunasida asamar gugu nasida mangalo sa luhut sahit nai lumubi inang RB sirait boru tobing sianwi Makassar 2 natongon mga dopi pangubatiyo doho pemulihan asalam tu hipasna nang pamatang na dohot akarwas ni huriam na sohagwara kami aliamang say miyam mahonang di bagasan roha nasida nang akalansia dongani manasida asa toktong marpakirimo na mangulu di hanguluan di Portibion doho di hanguluan na sora sudai ay saluhut na niula nasida hobbartu lomo ni roham pasu-pasu manang akapartiga-tiga parengge-rengge supir ibu rumah tangga karyawan pengusaha nang akapegawe petahe asa marhite-hite nasida pe gabe parhitiamu doi lahu pasik kopon nasa narikod di ganup hanguluan di tonga-tonga ni Portibion huha molate ho kami do adong dadanak sorang do petu Portibion gabe lampos marohanami masa depan adong dope ay marhite-hite hanguluan ni gabe boton nami ma ikon patupaw nami na dinggan di baga sa tikion asa dong hanguluan na dinggan di ari na nengro mauliate manang di ruas na huriam na martaba say gabi mia manasida di bagasan haporsiaon na tugu marparsaoran na dinggan dohod dame rap dohod dongan sa haporsiaon di tonga-tonga ni huriaon dohod ragam tahiak kaulaon nabudo pe si patupaw di tonga-tonga ni huriaon dumobi di nalaman nomu-nomu pesta ulang tahun ni huriam say dongani mapanitia say dongani manang saluhu ruas ni hurian ang parhalado asa rap hami makamulatehon tung ala ni asni roham doho dinggan ni basamdo di pakeho akka hami jolma ruas ni huriam pajong jokon huriaon dohot pauliulihon asalam marsangap guarmi di Portibion atong songoni manang bangsonami pe say ramoti akka pamareta jala jagai saluhutna asatung di patupa keadilan doho dinggan jala homa na paubah rohan ya kana takang roha asa kana dinggani dipikiri muba ibana mangulahon na dinggan sesa dosa nami aliamang alani Kristus Yesus Tuhan nami amin. Marede mahita buku de nomor 480 laos di som mahita papungu pelian paduahon tu STT HKBP manang sikola padita.
tatangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutad hami gudang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, salam sehat untuk seluruh jemaat yang di gereja dan juga yang sedang beribadah di rumah. Oras. Pertani
Salijakon Yesusi, akana madosai, nanada naliluwe, asaro tu Yesusi, sai pabo atai, tu sude pardosai, Alijakon Yesus do, akana mawasa. Yeah, thank you.